Government scholarships are not for sale. I-position yelitiko nje lesithi asiyibeke, sithunywe live, sithunywe uhulumende wayo ngwenyama kubambisa emaswati ngema-study loans. Ema-study loans anikwa emaswati labonakala ukuthi emakolishi emukelekile ne-performance yawo kushoda kwetimali ukuthi singakhona kubanika bonke. Kunamaphoyinti lakalekile kubuka lokuthi labente kanje kuyabalungela ukuthi bangasitakala kuma-study loans. Kude nasenti lobhadalwako la etiko, kude ema-scholarships lathengiswako. Tikhona tona tinkulumo lesihle sititfola njengoba kuvela nasemaphalamende, sike sayikhulumisa emahlandla, but those remain allegations. Leli tiko lebatsindzekako kumbe lebebabonakala basoleka batsindzeka kuleto tinkulumo bapotwa emaphoyiseni lasenta umsebenzi wawo. For now kusede nayinye i-conviction lekhona lekhomba ukuthi ukhona lo wathengisa scholarship, kumbe iyawuba indzaba lephatheka komhla sekukhona losagwetshiwe ngebufakazi lobuphathekako ukuthi ukhona lothengisile. Nathi singathokota nakangaba khona lokugwetshwa kungeke ukuthi ukwentile, nakakwentile vele ajeze ngoba akusiko lesithunywe kona. Kuqiniseka nje, kuqinisa sive ekutheni cha, ama-scholarships awathengiswa. Nakungaba khona nje longathi ubhadalisiwe scholarship, singathokota avele etiko. Sitawubambisana nawo amaphoyisa nabo anti-corruption tilandzelele tindzaba tifike emaphethelweni. Bakanemandla gijimani nithi kwe, Bakanemandla gijimani nithi kwe, Bebahloni.